านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกย่างพระบาทคือการทรงงาน ทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนา เพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดิน ร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ อ้าว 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 แชร์เข้าไป แชร์เข้าไป บะอ่านเลยกะแก้ว กับผมก็ดูอยู่นี่นะเจ้นี่ มันก็เป็นโลโก้ของหน่วยงานราชการนะนี่ เข้าไปตรวจสอบแล้วยังว่ามาจากหน่วยงานรัฐแต๊ก่อ ระวังตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมเนอะ เอาจะนั่นเลยกะนี่ ใจ้ ถ้าบ่ตรวจสอบหื้อชัดเจนนะ แทนตี้จะได้ประโยชน์กลับส่งผลกระทบ สมัยนี้มันหลอกกั๋นง่ายนะ หลอกเรื่องการฮับสิทธิ์นั่นนี่โน่น เพื่อหื้อเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปทำธุรกรรมต่างๆ หรือแม้แต่หลอกหื้อคลิกลิงก์ สารพัดอะตี้มันจะทำนี่นะ ถ้าอั้นเฮาจะเยียะจะใดดีนี่เจ้นี่ อย่างแรกเนี่ยต้องตรวจสอบข้อมูลหื้อชัดเจนจากหน่วยงานรัฐเหียก่อน ข้อ 2 ต้องหมั่นติดตามข่าวสารหื้อฮู้เต้าตัน และข้อ 3 ต้องมีสติ บ่ดีเจื้อหยังง่ายๆ นะ เพราะว่าพวกมิจฉาชีพอะ มันจะใจ๊ความเจื้อ ความศรัทธา ความโลภ และก็ความกลัวมาหลอกคน ทำหื้อหลายคนน่ะตกเป็นเหยื่อ เฮาก็ต้องบ่เป็นส่วนนึ่งในการตกเป็นเหยื่อ หรือแชร์ข้อความอันเป็นเท็จ บ่อั้นเนี่ย เฮาก็จะมีความผิดได้ อยู่ดีบ่ดีหาเรื่องติดคุกละแก้วนี่นะ เฮ้ ขอโทษครับเจ้ รู้เท่าทัน ป้องกันการตกเป็นเหยื่อจากแก๊งหลอกลวง ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ชอบบรรยากาศ มาพี่ชน แม่ วันนี้ปาร์ตี้กันให้สุดๆ กันไปเลย จัดไป ไม่เมาไม่กลับ หรอ พ่อกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้าอีก จะดื่มอะไรนักหนาเนี่ย เออนา ตื่นไหวอยู่แล้ว จะอะไรกันนักกันหนา ขอสนุกกับเพื่อนหน่อยดิ เหนื่อยมาทั้งวันแค่นี้นะ พี่ ไปร้านอื่นต่อ ไปก็ไป พี่ ทำไมรถคันนี้มันขับช้าจังเลยอะ แซงไปเลย แซงไปเลยพี่ แซงไป ไฟแดงก็ผ่าไปเลยพี่ ตรงเนี้ย มันไม่มีกล้อง ไม่โดนจับ ชัวร์ เอาวะ ไปก็ไป เฮ้ยพี่ ระวังรถ ระวังรถ เฮ้ย บนท้องถนน การตัดสินใจพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงความสูญเสีย อย่าให้ความสนุกเพียงชั่วครู่กลายเป็นความเศร้าชั่วชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ ก่อนน้ำมา เตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เมื่อภัยผ่านพ้น ตรวจสอบความเสียหายของบ้าน และทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วม เตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึง เราจึงจะปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ Hpehꞈ iˉ, วิทยุ กลือหล่อ กจแตะ เวกีแม่ 1045 kilohertz Taˍ cheuˬ k'aw tawˍ peu pua k'aw luˬ pua k'aw nyaw a k'lawꞈ. Tuˬ iˍ suˉ aˉ mehˍ nya, peuˬ keu heˍ lawˬ na leuˉ taˍ suˍ meuˇ shaˉ meuˇ, taˍ kuiˉ cawꞈ, taˍ leuˉ kehˉ bluiˇ kehˉ hpoˍ leh tuˬ leuˉ nuˇ g'awˬ. Aˬ toˉ k'o neˬ leh ka naˬ lawˬ ceuˬ baˬ hk'a huiꞈ taˍ suh meuꞈ shaˉ meuꞈ suhˍ kawˉ nawˬ. Yehˬ htiˉ baˆ naˍ leuˉ to hkoˆ tcuh blawˬ, heh kehˬ miˬ mawˬ baˬ kehˬ leuˉ naˍ, choˬ moˍ kehˬ taˍ raˇ ma, maˇ te leh jaˇ maˇ te sheˍ, oˇ teˇ meuˇ maˇ kehˬ taˍ teˇ meuˇ. Heh leuˉ to kawˇ taˍ leuˉ shaˉ viˍ hiˉ, jehˬ daꞈ iˉ shaˉ hkui te lawˬ maˇ heˆ. Mehˬ shaˉ leuˉ lawˬ niˉ neˇ, cheˇ vaˇ dawˬ leuˉ leuˉ shawˉ leuˉ taˇ tuˬ to, jehˬ daꞈ iˉ teˇ shaˉ piˇ nawˬ. Shaˉ piˇ nawˬ teˇ sheˍ, taˇ maˇ leuˉ peuˬ maˇ kehˬ. Heh yaˇ g'uiˬ naˍ, maˇ suh kawˇ taˍ baˬ leuˉ shaˉ. Kehˬ choˬ moˍ kehˬ iˉ, taˇ leuˉ suhˉ yuˬ baˬ naˍ, oˇ jehˬ teˇ g'aˇ, chi nawˬ leuˉ sheˍ kuiˬ tuˬ laˇ, suhˉ yuˬ baˬ jehˬ naˍ. Shaˉ piˇ nawˬ teˇ sheˍ, taˇ maˇ leuˉ peuˬ maˇ kehˬ. Heh yaˇ g'uiˬ naˍ, maˇ suh kawˇ taˍ baˬ leuˉ shaˉ. Kehˬ choˬ moˍ kehˬ iˉ, taˇ leuˉ suhˉ yuˬ baˬ naˍ, oˇ jehˬ teˇ g'aˇ, chi nawˬ leuˉ sheˍ kuiˬ tuˬ laˇ, suhˉ yuˬ baˬ jehˬ naˍ. Hkeh iˉ naˍ, naˍ nawˬ oˇ hpehꞈ leh, taˇ suhˉ yuˬ leuˉ yaˇ neˇ dawˇ teˇ cehˬ. Chi kuiˬ tawˇ oˇ nehˬ dawˇ paˇ, taˇ maˇ leh puˇ piˇ, teˇ miˬ awˬ leuˉ peuˬ shaˉ kuiˬ tehꞈ naˍ. Teˇ miˬ awˬ leuˉ peuˬ shaˉ kuiˬ tehꞈ naˍ. Yawˇ ehˉ naˍ. Oˇ meuˇ shawˉ peuˬ dawˇ peuˬ ve meuˇ g'aꞈ hpa tiꞈ hpui hpi kawˇ g'a nawˉ, baˬ toˇ kawˇ lawˬ shaˉ deuˬ yaꞈ hpaw mawˬ la vaˇ ra yaꞈ faiˍ hpehꞈ roˇ hpehꞈ leuˬ วิทยุ กลือหล่อ กจต ve kiꞈ mehˍ สวท เชียงใหม่ te taw iˉ, oˇ kehˉ suhˍ kawˇ lawˬ shaˉ taˍ cheu keu tawˍ nawˬ leuˉ ha lawˬ hk'awˇ paˇ 6 naˍ riˍ leh tuˬ leuˉ 7 naˍ riˍ keu naˍ dawˇ hpu g'a kawꞈ dawˇ hpu g'a sheˍ hpehꞈ leuˬ วิทยุ คลื่น AM 1404 กิโลเฮิรตซ์ เฮิรตซ์ วิทยุโขขอที่วัดจันทร์ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุเลอพระบาโข FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ออนไลน์ แฟนเพจ Facebook สวท เชียงใหม่ AM 1476 kHz Oˇ kehˉ suhˍ kawˆ lawˬ shaˉ diꞈ iˉ taˇ chi kuh tawˍ leuˉ ha lawˬ hk'aw nawˉ, ha lawˬ hk'aw pa diꞈ iˉ โทรศัพท์ to doꞈ to cawˇ hpaˇ sheˍ pa beuꞈ โทรศัพท์ tuˬ beuꞈ lawˬ lawˬ 053-276-007 vaꞈ yaꞈ suh hkiˬ nuiˉ hui vaꞈ vaꞈ nuiˉ nawˉ, taˇ chi kuh tawˍ teuˬ naˍ riˍ taˍ poˍ iˉ taˍ shaˉ biˇ hpiˇ a kuh teuˬ mvuhˇ hk'awꞈ neˬ nawˉ teuˬ hpeuꞈ k'aw leuˉ shaˉ hpiˇ nawˬ baˬ nawˉ ve cawˇ diꞈ puˇ nuˇ a taˍ teˇ nyi yaˇ iˉ taˇ kuh cawˬ leuˉ mawˬ g'awˇ neˬ cawˇ shaˉ piˇ neˇ tehˉ baˬ liˇ ceh kaꞈ baˬ hk'a deuˬ hti doꞈ k'aw taˍ hpehˇ leuˉ อำเภอ mvuhˇ ceꞈ puˇ mvuhˇ ceꞈ hkiˬ nawˉ deuˬ taˍ lawˬ taˍ klehˇ liꞈ shaw toˍ bon pyaˇ deuˇ pyaˇ lawˬ haˉ g'awˇ suhˍ bluiˉ taw nyaˇ nawˉ deuˬ liꞈ shaw lawˬ deuˬ heˇ g'e ba dawˇ puiˉ ve meuˇ g'a hpaˇ tiˇ hpuiˇ hpiˇ kawˆ g'a nawˉ, a teˇ kehˬ deuˬ k'waˍ liꞈ shaw leuˉ pyaˇ kuiˬ nyaw hiˍ neˬ raˇ ceˬ nawˉ leuˉ mvuhˇ ceꞈ hkiˬ teˇ hpaˍ neˬ dawˇ leuˉ mvuhˇ ceꞈ puˇ ceˬ nawˉ liꞈ shaw maˇ ca k'aw teˇ nyi mvuhˇ hk'oˆ cuˇ doꞈ nawˉ a heh ve daꞈ leuˉ taˍ maˇ uiˍ a shaˉ nawˉ deuˬ leuˉ taˇ chi kuh tawˍ leuˉ taˇ hkiˇ suh neˬ nawˉ hti doꞈ lawˬ nawˉ hti doꞈ lawˬ leuˉ อำเภอ mvuhˇ ceꞈ puˇ nawˉ ve hk'a nyi aꞈ kehˉ hti liꞈ shaw tcuh bluiˉ taw nawˉ heh hpoˍ lawˬ shaˉ viˇ hpiˇ taˇ chi kuh tawˍ leuˉ mvuhˇ htuꞈ hk'aˇ nawˉ meuˇ baˬ lawˬ teˇ hpaˍ neˬ nawˉ deuˬ hti oˍ ve daꞈ leuˉ hti meuˇ hti klo mehˆ yawˬ nawˉ k'aw dawˇ leuˉ aꞈ kehˉ naˉ mehˆ cehˬ k'aw k'oˆ lawˬ daꞈ ve nawˉ deuˬ heh oˍ leuˉ อำเภอ mvuhˇ ceꞈ hkiˬ heh lawˬ viˇ k'aw dawˇ heh doꞈ lawˬ dawˇ tuˬ blawˬ dawˇ nawˉ mvuhˇ ca taˇ kuh cawˬ a peuˬ hawˬ cawˬ chi teˇ nyi k'waˍ lawˬ tiˍ diˆ nawˉ deuˬ liꞈ shaw htaˇ haˉ g'awˇ haˉ g'awˇ chiˇ a chiˇ ciˬ g'a nawˉ deuˬ lawˬ g'a hpiˇ mawˬ g'awˇ hpiˇ peuˬ tehˇ ve daꞈ nyi a teˇ kehˬ hpiˇ lawˬ g'a mvuhˇ ceꞈ puˇ tuˬ bluiˉ taw cehˬ nawˉ tuˬ bluiˉ shiˍ yaˇ liꞈ shaw taˇ teˇ kehˬ tuˬ vawˬ leuˉ a kawˆ ve daꞈ บ้านแม่ขอ nawˉ หมู่ 11 nawˉ a tehˇ ve daꞈ leuˉ toˍ bon suh htehꞈ nawˉ viˇ pyaˇ deuˇ pyaˇ lawˬ haˉ g'awˇ tuˬ bluiˉ pleuꞈ ceˬ viˇ k'aw dawˇ teˇ yiˬ k'aw leuˉ บ้านแม่สา หมู่ 2 nawˉ iˉ hk'a nyi toˍ haˉ g'awˇ nawˉ toˍ haˉ g'awˇ liꞈ shaw leuˉ a buˇ k'oˆ htehꞈ mvuhˇ ca teˇ htehꞈ mvuhˇ nawˬ hk'aw iˉ hk'a k'oˆ lawˬ ve daꞈ nawˉ deuˬ leuˉ coˇ mehˆ sha deuˬ taˇ haˉ g'awˇ haˉ g'awˇ liꞈ shaw hti doꞈ k'aw taˇ hti doꞈ baˬ leuˉ coˇ nawˉ dawˇ pyaˇ deuˇ pyaˇ lawˬ haˉ g'awˇ ceˬ dawˇ leuˉ บ้านศพแม่รวม nawˉ iˉ hk'a k'oˆ lawˬ ve daꞈ หมู่ 1 neˬ toˍ suh htehꞈ ceˬ nawˉ pyaˇ deuˇ pyaˇ lawˬ haˉ g'awˇ haˉ maˬ haˉ g'awˇ nawˉ haˉ g'awˇ baˬ pleuꞈ pleuꞈ ceˬ nawˉ iˉ hk'a nyi deuˬ kehˬ liꞈ shaw leuˉ baˬ k'aw kehˬ leuˉ taˇ lawˬ hkiˬ liꞈ shaw kuiˬ baˬ toˇ ceuˬ maˇ ceuˬ liꞈ ceuˬ lawˬ nawˉ teˇ htiˇ leuˉ g'oˇ mawˇ suhˍ kawˆ baˬ g'a kehˉ g'oˇ mawˇ suhˍ kawˆ lawˬ shaˉ deuˬ yaˇ leuˉ Facebook nawˉ plaˬ plaˬ lawˬ tehˇ ve daꞈ a oˍ kehˬ htiˇ htehꞈ naˉ nawˉ leuˉ pawehˇ te lawˬ htiˇ nawˉ deuˇ leuˉ shaˉ oˍ leuˉ shaˉ nawˬ hpu shaˍ hk'a i deuˬ lawˬ chu deuˬ htiˇ leuꞈ cawˇ nawˉ chi k'aw deuˬ chi mehˍ htiˇ lawˬ nawˉ liꞈ shaw leuˉ cawˬ lawˬ liꞈ shaw nuˬ kehˉ chi mawˬ kaꞈ deuˇ teˇ pleuꞈ pawehˇ oˍ leuˉ nawˬ chi hk'a nawˉ tuˬ leuˉ hti doꞈ hpaˇ doꞈ deuˬ heh ma lawˬ pawˬ taˇ dawˇ pleuꞈ ve taˇ teuˬ oˍ nawˇ miˇ leuˉ taˇ hk'a nyi deuˬ nawˉ hui suhˍ hui shaˉ liꞈ shaw shaˉ tiꞈ teuˬ liꞈ ceh lehˉ shiˍ nyaˇ baˬ nawˉ deuˬ liꞈ shaw puˇ hkiˬ neˬ hpehˇ leuˉ mehˬ hawˬ shaw nawˉ leuˉ cawˇ shaˉ piˇ a heˍ deuˬ paˍ deuˇ haˉ g'awˇ haˉ g'awˇ ve daꞈ raˇ ceˬ mawˬ iˉ hk'a deuˬ heh peuˬ htawꞈ leuˉ อำเภอแม่แจ่ม nawˉ dawˇ leuˉ peuˬ yaw heˍ ceˬ hpiˇ maˇ ha neˬ oˍ deuˇ dawˇ puˇ ve hkeh a heˍ ceˬ mawˬ hpehˇ leuˉ cawˬ lawˬ hpiˇ klehˇ leh hk'aw leuˉ paˇ uˍ nawˉ taw taw neˬ paˇ uˍ deuˬ paˍ deuˇ peuˬ lawˬ haˉ g'awˇ ceˬ nawˉ iˉ hk'a teˇ blawˬ nyaˇ iˉ kehˉ dawˇ taˇ maˇ uiˍ a shaˉ oˍ htawꞈ dawˇ nawˉ heh peuˬ htawꞈ dawˇ deuˬ deuˇ htawꞈ meuˇ leuˉ taˇ teˇ kehˬ teˇ vawˬ leuˉ อำเภอ mvuhˇ ceꞈ hkiˬ อำเภอ leuˉ อำเภอ mvuhˇ ceꞈ puˇ nawˉ a teˇ kehˬ leuˉ อำเภอ mvuhˇ ceꞈ puˇ nawˉ deuˬ lawˬ g'a taˇ lawˬ taˇ klehˇ haˉ g'awˇ toˍ haˉ g'awˇ nawˉ buiˇ nawˉ taˇ suh lawˬ haˉ g'awˇ nawˉ liꞈ cawˬ lawˬ deuˬ heˍ g'eˍ heˍ baˬ kawˇ diˇ kawˇ g'a nawˉ liꞈ neˬ caˇ deuˬ taˇ hk'a nyi lawˬ g'a mvuhˇ hk'oˆ kuiˬ cuˇ diˇ a nawˉ teˇ co deuˬ heh k'awꞈ ha kehˬ keu naˬ nawˉ baˬ hk'a deuˬ pyaˇ hto k'aw keu liꞈ shaw g'awˇ nawˉ liꞈ shaw a tehˇ ve daꞈ neˬ mvuhˇ hk'oˆ kuiˬ cuˇ diˇ leh tuˬ leuˉ mvuhˇ nyi mvuhˇ shaw hkiˇ chi hui nawˉ deuˬ heh k'awꞈ deuˬ kehˬ heh tehˇ g'uiˬ naˬ kuiˬ cuˇ chiˇ a chiˇ g'a leh keu naˬ cho taˇ shaˉ viꞈ teuˬ pleuꞈ hkiˇ pleuꞈ nawˉ. Hpehꞈ leh peuˬ haˉ lo k'ai suh k'o dawˇ na. Teˇ pawˆ yehˬ mehˍ naˉ nyi hk'aw, tehꞈ yaꞈ leuˬ pawehˇ teˇ taˇ mehˍ chaw, hk'e leh leh chaw cuˇ dawˇ yaꞈ, g'uiˬ maˬ sha tiˉ leh taˍ awˬ moˍ leuˬ hk'a cuˇ yaˇ. Mawˬ neuˬ g'aw chaweh lawˬ neuˬ hkiˬ, chi teˇ taw le oˬ, veuˬ keu teˇ tiˉ lo sha leh chaw cuˇ yaˇ, sha peꞈ nawˬ yaˇ keu ve, chi taˇ hk'e suh heh tuˬ kawꞈ yaˇ hk'aw bon, iˉ suhˍ leh yehˬ hk'a shehˍ nyaˇ, teˇ taˇ awˬ cuˇ hk'e, hk'e hk'aw tehꞈ naˍ tuˬ leuˬ teˇ kehˬ oˬ yaˇ. Mawˬ neuˬ g'uiˬ hk'e leuˬ taˇ ehˍ, leuˬ mehˍ tiˉ pawehˇ vaˇ, sha oˬ tehꞈ awˬ teˇ ve, yehˬ hk'e viˉ sha suhˉ naˍ, mehˍ leh yehˬ ehˍ naˍ, lawˬ hk'aˇ dawˇ naˍ tawˇ sheˍ. Leh chaw cuˇ yaˇ, sha peꞈ nawˬ yaˇ keu ve, chi taˇ hk'e suh heh tuˬ kawꞈ yaˇ hk'aw bon, iˉ suhˍ leh yehˬ hk'a shehˍ nyaˇ, teˇ taˇ awˬ cuˇ hk'e, hk'e hk'aw tehꞈ naˍ tuˬ leuˬ teˇ kehˬ oˬ yaˇ. Mawˬ neuˬ g'uiˬ hk'e leuˬ taˇ ehˍ, leuˬ mehˍ tiˉ pawehˇ vaˇ, sha oˬ tehꞈ awˬ teˇ ve, yehˬ hk'e viˉ sha suhˉ naˍ, mehˍ leh yehˬ ehˍ naˍ, sha peꞈ nawˬ naˍ tawˇ sheˍ. Yehˬ hk'e viˉ sha suhˉ naˍ, mehˍ leh yehˬ ehˍ naˍ, lawˬ hk'aˇ dawˇ naˍ tawˇ sheˍ. Saˍ htaꞈ hpla leh naˆ saˍ hpeꞈ nawˉ, hk'aw hk'aw la naˆ tiˉ pawehˇ a suh. Nawˬ yaˇ dawˇ nawˬ ehˉ awˬ hkiˉ g'a nawˬ g'a ehˉ naˆ seˍ diˉ leh, taˇ nyi naˆ baˆ hui htaˇ, pawehˇ la nawˬ ehˉ dawˇ kaˇ taˇ, seˍ yaˇ la tuˬ mehˆ yaˇ baˆ, poˇ k'oˆ naˆ saˍ oˇ dawˇ awˬ htawˇ bon paˇ suh g'a a taˇ ehˉ keu lawˬ naˆ diˉ leh, oˇ ve daꞈ htaꞈ g'aˇ la keu baˬ lawˬ hpaˇ, miˬ ve daꞈ yaˇ yaˇ seˍ yaˇ lawˬ yaˇ saˍ, poˇ k'oˆ yaˇ ehˉ naˆ htaˇ leh naˆ seˍ yaˇ, baˆ htaꞈ nawˬ gaˇ leh pwaˍ leuˉ suh teˇ g'aˇ. Yaꞈ taˇ ehˉ, nawˬ meh kaꞈ leh suh daꞈ yaˇ mawˇ nawˬ tehꞈ. Hk'e yoˬ yaˇ naˬ teˇ g'aˇ, yawˇ hui dawˇ sha taˇ chaˇ. Hkawˇ hpu leuˉ leh maˇ baˬ yaˇ, naˬ leh pawˆ leuˉ suh teˇ g'aˇ. Taˇ leh yaˇ heˆ lawˬ baˬ naˇ, yaˇ htaꞈ shaˍ piˇ nawˬ yaˇ baˬ. K'oˆ meuˇ nyi dawˇ k'oˆ meuˇ naˇ, suhˍ yuˬ naˇ yaˇ oˇ dawˇ sheˍ leuˉ baˬ paˍ suhˍ g'a. Taˇ ehˉ, keu lawˬ nehˬ diˇ leh, oˇ ve daꞈ teˇ g'aˇ leuˉ keu baˬ lawˬ hpaˇ, miˬ ve daꞈ yaˇ yaˇ seˍ yaˇ lawˬ yaˇ shaˍ. K'oˆ kuiˬ yaˇ ehˉ naˇ htaˇ leh leuˉ seˍ yaˇ, baˬ shaˍ nawˬ gaˇ leh pwaˍ leuˉ suh teˇ g'aˇ. Yaꞈ taˇ ehˉ, nawˬ meh kaꞈ leh suh daꞈ yaˇ tehꞈ baˬ yaˇ. Nawˬ keu teuˬ liˇ taˍ saˉ viˆ nawˬ leuˉ cawˇ hpaˇ kuˬ poˬ awˬ taˍ g'a saˉ uiˍ deuˬ yaˇ nawˬ mawˇ hk'aw chi teˇ ceuˬ keu teˇ baꞈ hk'a deuˬ g'uiˬ liˇ sawˍ g'awˬ leuˉ กรมอุตุนิยมวิทยา a chi hk'aw g'uiˬ paˍ nawˬ taˍ teˇ nyi nyaˇ iˉ mvuhˇ hkoꞈ keu tuˬ ve daꞈ chi a chi chi g'a nawˬ liˇ sawˍ leuˉ Peuˬ hto kwaˬ keu liˇ sawˍ g'awˬ กรมอุตุนิยมวิทยา neˇ tehˇ ve daꞈ taˍ teˇ nyi nyaˇ nawˬ maˇ kwaˬ ve daꞈ caˇ htawꞈ leuˉ 6 naˍ riˍ ha la k'awꞈ pa iˉ leh tuˬ leuˉ 96 naˍ riˍ ha la k'awꞈ pa nawˬ k'awꞈ cawˬ tehꞈ htaˇ k'awꞈ pa pa neˇ mvuhˇ hkoꞈ cuˬ ve daꞈ 70% nawˬ a teˇ geh cuˬ hpehˇ leuˉ ve แม่ฮ่องสอน ve กะแม ve ลำปาง ve ลำพูน ve ตาก ve สุโขทัย ve กำแพงเพชร ve พิษณุโลก ve พิจิตร kawˇ dawˇ leuˉ ve เพชรบูรณ์ nawˬ k'awꞈ cawˬ tehꞈ leuˉ ภาคอีสาน nawˬ cuˬ ve daꞈ 70% a teˇ geh cuˬ hpehˇ leuˉ ve สกลนคร ve นครพนม ve ขอนแก่น ve กาฬสินธุ์ ve มุกดาหาร ve มหาสารคาม ve ร้อยเอ็ด ve ยโสธร ve อำนาจเจริญ ve สุรินทร์ ve ศรีสะเกษ kawˇ dawˇ leuˉ ve อุบลราชธานี k'awꞈ cawˬ tehꞈ leuˉ taˍ hpaˇ hpawˇ nawˬ cuˬ ve daꞈ 60% a teˇ geh cuˬ hpehˇ leuˉ ve นครสวรรค์ ve อุทัยธานี ve ลพบุรี ve สระบุรี ve กาญจนบุรี kawˇ dawˇ leuˉ ve ราชบุรี nawˬ k'awꞈ cawˬ tehꞈ laˇ kawˇ ve daꞈ ภาคตะวันออก cuˬ ve daꞈ 70% a teˇ geh cuˬ hpehˇ leuˉ ve นครนายก ve ปราจีนบุรี ve ฉะเชิงเทรา ve จันทบุรี kawˇ dawˇ leuˉ ve ตราด nawˬ dawˇ k'awꞈ cawˬ tehꞈ leuˉ laꞈ k'awꞈ pa teˇ pa leuˉ meuˬ heh htawꞈ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก nawˬ cuˬ ve daꞈ 20% a teˇ geh cuˬ hpehˇ leuˉ ve เพชรบุรี ve ประจวบคีรีขันธ์ ve ชุมพร k'awꞈ cawˬ tehꞈ leuˉ laꞈ k'awꞈ pa teˇ pa leuˉ meuˬ law nuˆ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก nawˬ cuˬ ve daꞈ 20% a teˇ geh cuˬ hpehˇ leuˉ ve ระนอง ve พังงา nawˬ deuˬ mehˇ miˬ ve bawˬ kawˆ ve leuˉ oˍ buˆ lawˬ shaˉ deuˬ ve bawˬ kawˆ neˇ cuˬ ve daꞈ 70 nawˬ deuˬ kwaˬ neˇ liˇ sawˍ a tehˇ ve daꞈ neˇ nawˬ taˍ ma uiˍ a shaˉ deuˬ keu oˍ htawꞈ duˇ oˍ htawꞈ meuˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ tehꞈ suhˍ bluiˉ tawˇ nawˬ mvuhˇ hkoꞈ cuˬ nawˬ diˬ neˇ caˇ neˇ taˍ lawˬ taˍ k'ai leuˉ keu cuˬ doꞈ nawˬ liˇ sawˍ 24 naˍ riˍ leh suhˉ miˬ a pa liˇ sawˍ chi teˇ hk'awꞈ neˇ ve แม่ฮ่องสอน ve ตาก ve มุกดาหาร ve อำนาจเจริญ ve ศรีสะเกษ ve อุบลราชธานี ve กาญจนบุรี ve จันทบุรี kawˇ dawˇ leuˉ ve ตราด neˇ baꞈ pawˬ lawˬ pawˬ dawˇ lawˬ shaˉ raˇ chi kehˬ nawˬ heh ve daꞈ leuˉ taˍ ma uiˍ a shaˉ พายุไต้ฝุ่นรากาซา nawˬ iˉ hkanˇ neˇ aꞈ kehˉ taˍ ma uiˍ a shaˉ deuˬ oˍ htawꞈ ve daꞈ nawˬ diˬ neˇ caˇ deuˬ hkawˇ keu naˬ taˍ keu cawˬ keu k'oˆ e nawˬ iˉ hkanˇ neˇ kehˬ heh baˬ htiˇ baˬ doˬ deuˬ k'awꞈ cawˬ tehꞈ nawˬ tuˬ leuˉ meuˬ nyi meuˬ suhˍ 26 neˇ lawˬ nawˬ diˬ neˇ caˇ neˇ tuˬ nyi hkiˇ nyi nawˬ leh kiˇ suhˉ nyi nawˬ dawˬ mvuhˇ hko cu diˇ nawˬ dawˬ peuˬ lawˬ peuˬ dawˬ law shaˉ taˍ leh taˍ ke taˍ oˇ cuˬ oˇ hk'e nawˬ hkawˇ kaˇ naˬ taˍ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'oꞈ e baˬ g'a dawˬ kuiˬ liꞈ shawˍ g'awˬ nawˬ oˇ ve daꞈ peuˬ e leh kaˇ naˬ dawˇ kwaˇ taˍ shaˉ viꞈ dawˇ teˇ hpeuꞈ hkiˇ hpeuꞈ nawˬ ha ke kaˇ naˬ taˍ kuiˬ cawˬ taˍ bawˇ baˬ heh hk'awꞈ dawˇ nawˬ. Mvuhˇ naw ve k'oˆ plaˇ k'oꞈ cawˬ shaˍ ha g'awˬ teuˬ ve, nawˬ maˇ hui keu dawˇ kehˬ, keu kehˬ oˇ kehˬ deh naˍ, nawˬ mawˇ nawˬ paˍ ehˉ paˍ maˇ hui te a, miˬ ehˉ deh tehꞈ baˬ yaˇ, nawˬ keu kehˬ e nawˬ taˍ kehˬ paˍ keu yawˇ oˇ leuˬ keu tcuh maˇ htiˇ maˇ hui, peuˬ maˇ wehˬ peuˬ awˬ beuˬ, oˇ dawˇ taˇ meuˇ taˇ hkui, nawˬ dawˇ meh leh, oˇ daꞈ leuˬ taˇ meuˇ meuˇ, teuˬ baˬ shu uiˍ shaˉ uiˍ, nawˬ maˇ hui keu ehˉ ke naˍ, paˍ taˇ maˇ lawˬ, shaˉ piˇ nawˬ awˬ sheˍ a, paˍ taˇ ehˉ naˍ, teuˬ baˬ chaw mawˇ baˬ, maˇ leuˬ nawˬ chi, paˍ leuˬ ehˉ naˍ oˇ diˇ, nawˬ maˇ hui ehˉ taˇ maˇ chi, paˍ chaweh lawˬ ke peuˬ hkiˇ, mvuhˇ naw ve k'oˆ shaˍ piˇ nawˬ ke a taˍ uiˍ lawˬ, sheˍ yaˇ cawˬ shaˍ ha g'awˬ, hiˉ naˍ hpaˇ shaˉ keu yawˇ, cawˬ shaˍ baˬ hpawˇ, oˇ dawˇ cawˬ taˇ chaw mawˇ, nawˬ maˇ hui to taˇ lawˬ lawˬ, keu ehˉ ke cawˬ maˇ chi k'o. Paˍ taˇ maˇ lawˬ, shaˉ piˇ nawˬ awˬ sheˍ a, paˍ taˇ ehˉ naˍ, teuˬ baˬ chaw mawˇ baˬ, maˇ leuˬ nawˬ chi, paˍ leuˬ ehˉ naˍ oˇ diˇ, nawˬ maˇ hui ehˉ taˇ maˇ chi, paˍ chaweh lawˬ ke peuˬ hkiˇ, mvuhˇ naw ve k'oˆ shaˍ piˇ nawˬ ke a taˍ uiˍ lawˬ, sheˍ yaˇ cawˬ shaˍ ha g'awˬ, hiˉ naˍ hpaˇ shaˉ keu yawˇ, cawˬ shaˍ baˬ hpawˇ, oˇ dawˇ cawˬ taˇ chaw mawˇ, nawˬ maˇ hui to taˇ lawˬ lawˬ, keu ehˉ ke cawˬ maˇ chi k'o. ceuˬ dawˇ htawˇ hk'awꞈ hpiˇ traˇ tuˬ, maˇ teˇ seˇ ceuˬ taˍ oˬ. Peuˬ kehˉ pa hpawˇ, peuˬ baˬ maˇ peuˬ saˉ tuˬ, paˇ neˇ maˇ heˆ maˇ duˬ, peuˬ baˬ tuˬ lawˬ peuˬ cawˇ. Peuˬ kehˉ pa hpawˇ mehˉ chaˇ leuˬ g'oˇ mawˇ htawˇ bon, g'oˇ mawˇ neˇ dawˇ viˇ kawˇ, peuˬ yawˇ htawˇ bawꞈ k'aꞈ hoˉ cawˇ. G'oˇ mawˇ seˇ kawˇ lawˬ maˇ loˍ taˍ leuˬ zo, peuˬ oˇ leuˬ keu ceuˬ hk'oˆ, oˇ dawˇ taˍ suhˍ zuhˬ suhˍ nyawˇ. Peuˬ maˇ teˇ seˇ taˇ heˆ viˇ maˇ saˉ liˇ i, viˇ neˇ viˇ teˇ neˇ viˇ, viˇ teˇ neˇ keu viˇ teˇ seˇ, paˇ tehꞈ liˇ i, mvuhˇ hk'aˇ teˇ a plehˇ chi, a g'aˇ taˍ teˇ a miˇ, baˆ tuˬ lawˬ peuˬ taˍ heˆ viˇ. Peuˬ kehˉ pa hpawˇ mehˉ chaˇ leuˬ g'oˇ mawˇ htawˇ bon, g'oˇ mawˇ neˇ dawˇ viˇ kawˇ, peuˬ yawˇ htawˇ bawꞈ k'aꞈ hoˉ cawˇ. G'oˇ mawˇ seˇ kawˇ lawˬ maˇ loˍ taˍ leuˬ zo, peuˬ oˇ leuˬ keu ceuˬ hk'oˆ, oˇ dawˇ taˍ suhˍ zuhˬ suhˍ nyawˇ. Peuˬ maˇ teˇ seˇ taˇ heˆ viˇ maˇ saˉ liˇ i, viˇ neˇ viˇ teˇ neˇ viˇ, viˇ teˇ neˇ keu viˇ teˇ seˇ, paˇ tehꞈ liˇ i, mvuhˇ hk'aˇ teˇ a plehˇ chi, a g'aˇ taˍ teˇ a miˇ, baˆ tuˬ lawˬ peuˬ taˍ heˆ viˇ. Hk'e te leh, taˇ saˉ viꞈ nawˉ leh hkawꞈ hpiˇ kaꞈ poˬ saˍ laꞈ hkuiˍ hpawˇ a taˍ ha geh kaˉ naˍ dawˇ taˇ keu cawˬ chiˇ keh nawˉ baˬ hk'a deuˬ leh hti doꞈ k'aw taˇ taˇ te kiˬ tuˬ bawˬ leh อำเภอสันป่าตอง nawˉ te nyi nyi deuˬ liꞈ saw leh nawˬ วาสนาบุญธรรมช่วย nawˉ aꞈ kehˉ leh ในอำเภอสันป่าตอง nawˉ deuˬ kawˬ dawˇ peuˬ leh keh hpiˇ taˍ ma taˍ k'awꞈ chaweh peuˬ hpawˇ hk'aw hpawˇ nyi leh law k'awꞈ taˍ hpiˇ taˍ ma nawˉ liꞈ saw keuˬ leh toˇ ceuˬ maˇ ceuˬ peuˬ hiˍ hpawˇ hk'aw hpawˇ nawˉ leh hti doꞈ k'aw taˇ hti doꞈ law baˬ leh a deuˬ nawˉ deuˬ leh maˍ na nyi mvuhˇ hk'aw cuˬ doꞈ taˇ nawˉ deuˬ duˇ awˬ htawnˍ meuˬ leh hti muiˬ hti klo teuˬ bon hk'aw laˇ kawˇ vaiˇ daꞈ ลำน้ำแม่ขาน deuˬ a doꞈ nawˉ doꞈ suhˍ luˬ htawꞈ doꞈ baˬ leh peuˬ deuˬ peuˬ lawˬ ca nyi deuˬ liꞈ saw leh te nyi nyi peuˬ chi hk'aw taˇ keu cawˬ nawˉ te vaiˇ daꞈ peuˬ leh toˇ kawꞈ taˇ tiꞈ taˇ heh vaiˇ daꞈ leh hti doꞈ k'aw taˇ deuˬ blawˬ nyi iˉ oˇ vaiˇ daꞈ yehˬ ตำบล 18 hiˍ nawˉ deuˬ peuˬ deuˬ peuˬ lawˬ nyi oˇ k'awꞈ nuiˉ keu yaˇ tuˬ hpeuꞈ nawˉ deuˬ peuˬ meh dawˇ leh peuˬ nyi nyi oˇ k'awꞈ hkiˬ keu hto teˇ keu yaˇ a blehꞈ leh tuˬ leh hkiˬ keu hto k'awˇ keu yaˇ blehꞈ nyi nawˉ liꞈ nyi caˇ nyi liꞈ saw taˇ te kiˬ tuˬ bawˬ leh ตำบลบ้านแม่ nawˉ หมู่ 5 nyi peuˬ deuˬ peuˬ lawˬ nawˉ hti doꞈ baˬ awˬ nyi oˇ k'awꞈ teˇ keu yaˇ 26 hpeuꞈ nawˉ dawˇ leh ตำบลน้ำบ่อหลวง หมู่ 2 hiˍ nawˉ te vaiˇ daꞈ peuˬ deuˬ peuˬ lawˬ nyi hti doꞈ baˬ awˬ 6 hpeuꞈ dawˇ leh ตำบลท่าวังพร้าว nawˉ 2 hiˍ nawˉ hk'e leh 84 hpeuꞈ nawˉ dawˇ leh ตำบลบ้านกลาง nawˉ oˇ vaiˇ daꞈ 4 hiˍ nawˉ 4 hiˍ nawˉ liꞈ saw leh peuˬ deuˬ peuˬ lawˬ hti doꞈ baˬ awˬ nyi teˇ keu yaˇ 88 hpeuꞈ nawˉ dawˇ leh ตำบลทุ่งสะโตก nawˉ hk'e leh yehˬ hiˍ nawˉ peuˬ deuˬ peuˬ lawˬ hti baˬ doꞈ leh hti doꞈ k'aw taˇ nyi oˇ k'awꞈ 387 hpeuꞈ nawˉ iˉ kaꞈ deuˬ liꞈ saw leh นายอำเภอสันป่าตอง deu maˍ lawꞈ p'a leuˉ hkawˇ k'awꞈ chaweh taˍ kawˆ hpuiˇ nawˬ, liˇ suh leuˉ hkawˇ toˇ ceuˬ maˍ ceuˬ p'a hiˍ po hk'aw po leuꞈ g'uiˬ leuꞈ ba nawˬ, toˇ ceuˬ maˍ ceuˬ se lehˬ miˇ leh caꞈ deu toˇ ceuˬ liˇ suh leuˉ hti mehˉ lawˬ siˉ baˬ leh k'waˍ deuˇ leh hpeuꞈ haˉ g'uꞈ haˉ g'aw chiˇ yaꞈ chiˇ chi g'a keu baˬ leh kleh keˬ toˇ ceuˬ maˍ ceuˬ keˬ suhˉ hkiˇ k'awꞈ nawˬ deu tawˇ blawˬ yaꞈ htiˇ doꞈ suhˍ bluˇ tawˇ yaꞈ ceˬ nawˬ deu hkawˇ k'waˍ nawˬ, mvuhˇ hko kuiˬ cu doꞈ diˇ aꞈ taw taw diˇ aꞈ nawˬ mvuhˇ caꞈ liˇ suh tehˉ ve daꞈ ceuˬ tehˉ baˬ hk'aˇ deu taˍ kuiˬ cawˬ leuˉ kuiˬ liˇ suh g'aw mvuhˇ hawˬ cu ve daꞈ 70% nawˬ deu baˬ hkawˇ keu naˬ taˍ kuiˬ cawˬ kuiˬ kuiˬ nawˬ mehˉ cu 70% deu hk'ai ne deu kuiˬ cu hpaˉ doꞈ yaꞈ diˇ ceˬ nawˬ deu ne caˇ deu pawˬ lawˬ pawˬ dawˬ laꞈ shaˉ g'e g'e nawˬ leh keu naˬ dawˇ k'waˍ taˍ shaˉ viꞈ dawˇ teuˬ hpleuꞈ mawˬ sheˍ leuˉ keu leh keˬ leuˉ taˍ suh meuꞈ shaˉ meuꞈ luˬ hpo htaˇ hpo leuˉ kaꞈ hui nawˬ keu naˬ k'waˍ taˍ shaˉ viꞈ teˇ hpleuꞈ iˉ ehˉ naˉ teuˬ sheˍ nawˬ keu naˬ suhˍ k'awꞈ nawˬ. Nawˬ miˇ pwaˬ leuˬ yawˇ sha tehˉ ve mehˉ naˍ, nawˬ miˇ ve hpaw leuˬ a hpaˇ htawˇ nawˬ mvuhˇ hk'e la ve daꞈ pawehˇ leuˬ yehˬ taˍ uˉ mvuhˇ keu dehꞈ neˇ hpaw baˬ shaˍ maˇ yehˬ teuˬ sheˍ. Leuˬ a hk'aw hteˇ sheˍ yaˇ leuˬ nawˬ dawˇ oˬ, sheˍ yaˇ leuˬ nawˬ ehˉ yaˇ teuˬ sheˍ. Oˇ shaˍ zuhˬ baˬ naˍ chaw bon, ehˉ dawˇ meuˇ leuˬ nawˬ sheˍ yaˇ, ehˉ dawˇ meuˇ sheˍ yaˇ naˍ hoˬ leuˬ yawˇ ehˉ naˍ. Kaˬ lawˬ sheˍ nuˇ kaˬ lawˬ teˇ hteˇ tiˉ, teˇ heˆ leuˬ cawˬ a taˍ ve, k'waˍ hkawˇ chaˇ piˇ le leh oˇ chaˇ leh oˇ teuˬ sheˍ. Nawˬ miˇ pwaˬ leuˬ yawˇ sha tehˉ ve mehˉ naˍ, nawˬ miˇ ve hpaw leuˬ a hpaˇ htawˇ nawˬ mvuhˇ hk'e la ve daꞈ pawehˇ leuˬ yehˬ taˍ uˉ mvuhˇ keu dehꞈ neˇ hpaw baˬ shaˍ maˇ yehˬ teuˬ sheˍ. Leuˬ taˍ nawˬ kawˇ sheˍ yaˇ leuˬ nawˬ dawˇ oˬ, sheˍ yaˇ leuˬ nawˬ ehˉ yaˇ teuˬ sheˍ. Oˇ shaˍ zuhˬ baˬ naˍ chaw bon, ehˉ dawˇ meuˇ leuˬ nawˬ sheˍ yaˇ, ehˉ dawˇ meuˇ sheˍ yaˇ naˍ hoˬ leuˬ yawˇ ehˉ naˍ. Kaˬ lawˬ sheˍ nuˇ kaˬ lawˬ teˇ hteˇ tiˉ, teˇ heˆ leuˬ cawˬ a taˍ ve, k'waˍ hkawˇ chaˇ piˇ le leh oˇ chaˇ leh oˇ teuˬ sheˍ. Oˇ shaˍ zuhˬ baˬ naˍ chaw bon, ehˉ dawˇ meuˇ leuˬ nawˬ sheˍ yaˇ, ehˉ dawˇ meuˇ sheˍ yaˇ naˍ hoˬ leuˬ yawˇ ehˉ naˍ. Kaˬ lawˬ sheˍ nuˇ kaˬ lawˬ teˇ hteˇ tiˉ, teˇ heˆ leuˬ cawˬ a taˍ ve, k'waˍ hkawˇ chaˇ piˇ le leh oˇ chaˇ leh oˇ teuˬ sheˍ. K'waˍ hkawˇ chaˇ chi beuꞈ leh oˇ chaˇ leh oˇ teuˬ teuˬ. Taˍ shehˍ g'uiˬ tawˇ hk'oˆ peuˬ kiˇ reuˬ reuˬ chi bluˇ chi hpoꞈ dawˇ pui ve meuˇ g'a hpa tiꞈ hpui hpi kawˇ g'a nawˬ keu naˬ dawˇ pui g'a leuˉ วิทยุ k'waˍ dawˇ pui g'a leuˉ online meuˇ kawˇ g'a toˇ kawˆ taˍ laˇ ve oˬ. deuˬ k'lo deuˬ ceˇ beˆ meuꞈ shaˉ hpu kawˇ g'aˇ lehˬ g'a leuˉ to kawꞈ taˍ tiꞈ taˍ hk'a i heh ve daꞈ leuˉ hti doꞈ kaˇ taˇ nawˬ heˆ g'e ma dawˇ puiˉ ve meuˬ g'a hpaˇ tiꞈ hpu hpi kawˇ g'aˇ nawˬ teˇ baꞈ nawˇ miˇ vaˇ nawˬ maˍ leuˉ suh awˬ leuˉ suh sheˍ nawˬ taˍ teˇ hk'a aꞈ kehˉ taˍ tiꞈ taˍ leuˉ oꞈ jiˇ jiˇ oˇ htawꞈ tuˬ blawˬ teˇ miˬ oˇ htawꞈ k'oˆ mvuh nyi vaˇ oˇ htawꞈ liˇ deuˬ baˆ klehˬ kehˬ kuiˬ yaw kuiˬ yaw nawˬ heˆ g'e heˆ baˬ kawˇ diˇ kawˇ g'aˇ nawˬ keu naˬ kehˬ luˬ hpo htaˇ hpo taˇ tuˬ taˇ chi keu tawˍ leuꞈ nawˬ miˬ mawˬ taˍ meuꞈ meuꞈ kawˇ g'aˇ taˍ bleuꞈ. Caˇ nuˇ mvuhˇ caˇ nuˇ taˇ caˇ. Caˇ nuˇ mvuhˇ caˇ nuˇ taˇ caˇ. Lawˬ puiˉ k'oˍ leuˬ to naˍ ceˇ. Laˇ nuˇ mehˍ chaw duˬ hpaw ceˇ awˬ cawˬ k'aw naˍ g'e. Caˇ luˬ cawˬ kehˬ uˬ duˬ naˍ. Caˇ luˬ cawˬ kehˬ uˬ duˬ. Lawˬ puiˉ k'oˍ leuˬ to naˍ ceˇ. Laˇ nuˇ mehˍ chaw duˬ hpaw ceˇ awˬ cawˬ k'aw naˍ g'e. Luˬ keu liˇ hpaw hpaw luˬ mvuhˇ. Luˬ keu liˇ hpaw hpaw luˬ. Kuiˬ kuiˬ peˇ leuˬ vaˇ neˇ awˬ. Kuiˬ kuiˬ nawˬ chi nawˬ bawˬ hk'aw. Kuiˬ kuiˬ taˇ zehˬ awˬ zehˬ. Kehˬ kehˬ cawˬ shu nuˬ kawˆ puˇ. Kehˬ kehˬ cawˬ shu nuˬ kawˆ. Kuiˬ kuiˬ peˇ leuˬ vaˇ neˇ awˬ. Kuiˬ kuiˬ nawˬ chi nawˬ bawˬ hk'aw. Kuiˬ kuiˬ taˇ zehˬ awˬ zehˬ. A miˬ hkawˇ htiˇ duˬ mvuhˇ pleˇ. G'a miˬ hkawˇ htiˇ duˬ mvuhˇ pleˇ. Kehˬ htawˇ nawˬ suhˍ hpehꞈ cuˬ nuˇ. A moˍ hui deuˬ hawˬ awˬ duiˬ zuhˬ haˉ neˇ awˬ duiˬ kuiˬ cuˬ hluˬ haˉ moꞈ teˇ meuˇ awˬ baˬ le. G'a htuˇ nuˇ cuˬ-ehˍ tuˬ g'e, g'a htuˇ nuˇ cuˬ-ehˍ tuˬ g'e, htawˇ nawˬ suhˍ hpehꞈ cuˬ nuˇ, a moꞈ hui le, awˬ duiˬ zuhˬ haˉ neˇ awˬ luˬ kuiˬ cuˬ hluˬ haˉ moꞈ teˇ meuˇ awˬ baˬ le. G'a miˇ diˇ hpawˇ prehˍ luˬ zuhˬ, g'a miˇ diˇ hpawˇ prehˍ luˬ ve, htawˇ nawˬ chehˇ duˬ nawˬ chawˇ, haˉ neˇ awˬ luˬ pleˬ leuˬ plawˇ a moꞈ hawˬ lawˬ shaˉ kuiˬ nyaw diˬ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ luˬ moꞈ, diˬ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ luˬ ve, htawˇ nawˬ chehˇ duˬ nawˬ chawˇ, haˉ neˇ awˬ luˬ pleˬ leuˬ plawˇ a moꞈ hawˬ lawˬ shaˉ kuiˬ nyaw g'a miˇ diˇ hpawˇ hto suhˍ re, g'a miˇ diˇ hpawˇ hto suhˍ ve, htawˇ suhˍ hpaˍ rehˍ buiˬ bon haˉ neˇ awˬ tiˉ naˍ hpaˍ co a moꞈ huiˍ awˬ hawˉ kuiˬ to g'a miˇ diˇ hpawˇ luˬ kiˇ mehˍ, g'a miˇ diˇ hpawˇ luˬ kiˇ ve, htawˇ suhˍ hpaˍ rehˍ buiˬ bon haˉ neˇ awˬ tiˉ naˍ hpaˍ co a moꞈ huiˍ awˬ hawˉ kuiˬ to diˬ nehˬ daꞈ hpawˇ luˬ cuˬ dehꞈ, diˬ nehˬ daꞈ hpawˇ luˬ cuˬ ve, htawˇ suhˍ hpaˍ rehˍ buiˬ bon haˉ naˍ hk'aˇ co a moˍ kuiˬ awˬ kuiˬ to g'a miˇ diˇ hpawˇ miˬ hpawˇ hteuˇ g'a miˇ diˇ hpawˇ miˬ hpawˇ hteuˇ deˇ deˇ nuˇ lawˬ ehˉ, chi chi nuˇ lawˬ ehˉ, a neˇ awˬ htiˍ vaˇ jawˇ jehˇ a moˍ hawˬ kuiˬ leuˬ vaˇ mehˍ. Diˇ nehˬ daꞈ cawˬ moˍ shuˍ leuˬ, diˇ nehˬ daꞈ cawˬ moˍ shuˍ leuˬ, deˇ deˇ nuˇ lawˬ ehˉ, chi chi nuˇ lawˬ ehˉ, a neˇ awˬ htiˍ vaˇ jawˇ jehˇ a moˍ hawˬ kuiˬ leuˬ vaˇ mehˍ. G'a miˇ awˬ tcuhˉ duˬ duˬ sehˉ, g'a miˇ awˬ tcuhˉ duˬ duˬ awˬ ceˬ bon dehꞈ g'awˬ tuˬ g'e, awˬ laˬ hpawˇ ceˬ a hk'aˬ g'e kaꞈ dawˇ hteˇ dawˇ deˇ chaw pwehˬ hkoˍ peuˬ pwehˬ nuˇ awˬ daꞈ nehˬ jaˇ awˬ daꞈ nehˬ, awˬ daꞈ nehˬ jaˇ awˬ daꞈ nehˬ, awˬ ceˬ bon dehꞈ g'awˬ tuˬ g'e, awˬ laˬ hpawˇ ceˬ a hk'aˬ g'e kaꞈ dawˇ hteˇ dawˇ deˇ chaw pwehˬ hkoˍ peuˬ pwehˬ nuˇ g'a miˇ awˬ diˇ saˍ hk'awꞈ swa g'a miˇ awˬ diˇ saˍ hk'awꞈ Ciˇ mawˇ naˉ dawˇ zaˇ dawˇ zaˇ, chi co kuˬ tuˬ maˇ nuˇ saˍ nuˇ saˍ dawˇ luˬ a g'a. Awˬ nehˬ teˇ g'aˇ k'aꞈ nehˬ laˇ. Awˬ nehˬ teˇ g'aˇ k'aꞈ nehˬ laˇ. yaˇ miˇ teˇ leuˬ g'awˬ luˬ shaw, g'aˇ miˇ teˇ leuˬ g'awˬ luˬ shaw, teˇ htuꞈ cehˇ ceˇ nawˬ cehˇ peˇ poˬ ehˉ, nyi cehˇ bon cehˇ toˇ cehˇ suhˍ laˬ hkawehˇ k'aˇ mehˍ lawˬ g'a luˬ ve, tiˉ nehˬ daꞈ leuˬ taˍ kuˬ laˇ. Tiˉ nehˬ daꞈ leuˬ taˍ kuˬ laˇ. Chi htuꞈ cehˇ ceˇ nawˬ cehˇ peˇ poˬ ehˉ, nyi cehˇ bon cehˇ toˇ cehˇ suhˍ laˬ hkawehˇ k'aˇ mehˍ lawˬ g'a luˬ ve, g'aˇ miˇ awˬ caˇ awˬ paw. Htawnˍ mvuhˇ lawˬ tuˬ cuˇ ve, cuˇ ve, kuiˬ luˬ deuˬ hpawˇ tuˬ pyaˇ-oˬ leh, hpawˇ maˇ pyaˇ daꞈ ve, kuˬ co lo peꞈ kuˬ ceh leh, nawˬ suhˍ nehˬ vaˬ miˬ k'oˍ lawˬ le. Deˇ nyaˇ plo kaˇ chaw leuˬ k'oˍ lo hpaˇ lawˬ ra g'a po lo k'o, g'a co k'oˍ hpaˇ leuˬ leh bawˬ nehˬ baˬ nehˬ le hpaw liˇ laˇ pyaˇ-oˬ heh leuˬ yawˇ cawˬ k'awꞈ na, mvuhˇ chehˇ leh